হৈছে ন তো তাংতে পিনি dak Ferangke Sai Hemlong Nilitum Teron Chingrom Amai Ben Central Committee Nanglitum Phan Nangachop Hapen Lapen Nilitum Phan Apor Nangachi Pipot Aprangsi Nanglitum Phan Suri Suri Kardom Pajirlo Nilitum Teri PMI Teron Chingrom Aruahin Pen Lalu je Pini Pipotong dak Nilitum Tiri PMI Teron Chingrom Amai Pen Pipotong dak Sai Hemlong Ferangke me mate press meet binangkong make Nanglitum anutin da chini hurlo je tumi ladak ilitum dipu langok kejor bojarlong ilitum KSA klembang pu ilitum korte aphan inut odlangno mate musulman also ilitum akorte phan no pakben thuak de la solam si nilitum pini ninge kang mate sentiment je pakla in pansi nilitum Teron Chingrom Central Committee ahin pen ning je pakla in pansi pini dak nangletum Sai Hemlong wanglo asi nilitum hoipen aprangsi council penchenglok administrative penchenglok lapen law and order atum phan lason kahenodak lapen phere meme ke claim mapak abang phubang pi phansi tame non ke bang helang apor dhuke lason claim pledat ke claim pledat ji phansi elitum law and order ahin pensi tame alang litum phan arona teng ben isar ponang po pusi nilitum Central Committee Teron Chingrom Amai pen sodak pen pinren pomlo lapen adon thudu thulang non mohajong nili dak social media long gachini ateng te alangli tumphan ene temporary si trading license ta inthano pusi po sitame lasone kali dia ning latom phan tuteli masi abolish de nang po alive long ke latom phan ke beha bepar hin bange dak det kali li tum all carbing long jong si lason jong si li tum thurpak pe pote momo sitame latum ke nang choklem bompo athe latum ke kheiso gali latum ke kheipi latum ke lasi latum phan bange jong si trading license sitame temporary inthan thedera alive pen masi dak carbing long abange boni check na pusi nilitum ahin pen council authority atum phanchuning ri lapen kaching honai ilitum CM sarphanta nilitum Central Committee Teron Chingrom aru pen alang li phanchuning ri bro lapen adun thu thulang je ilitum akorte tobe ke phowek aphan chitame non jitunigi lasomia also alangli non gel long sidolo pusi nilitum chini kachini teng lason gel long sidolo pusi nilitum arjulong te boy phir chitame alangli aphan gel ke beng chotakali hula jitu niki ilitum KSA korte aphan jitu ne paso vek phan sitame alangli adai areng sitame alangli jungjung chipi nai lapen alangli aphan jitu niki itum autonomous council ahin pen alangli phan trading license kangkhan chot kali alangli phan chot kali kaprek area long sitame non ilitum dipul long de kali ilitum bokajan pen changlok ilitum dak bukulia pen changlok ho boithalang sotala som do aprang da dolo sitame ilitum jitu niki kaching thur mane ilitum kacheton te joine ba thangthei chogi moge bang langke thangthei lo pula son jitu niki kama thakrang a joine si pinita da ilitum headquarter long sitame ilitum hem thikup si alang litum lanang klem thek bute moge lan so se ke bang lang por do ilitum siksak ko mate ilitum phere mi yang thek lo pusi lili dak press meet hin pen pachini kang tum lalo lasi pini bangke nili jitu niki Central Committee Teron Chingrom mai secretary pen lamthe jai lansing ton golo lapen okhomia pen ge nililong VP do vice president ka Noren Teron phansi okhomia pen banthai phan chuni re non apor jong si ilitum khe ki sung adhu jong si ilitum Chingrom re itum jong si nangbar be pote moke bang helang apor dhu ke ilitum sung piji lasinili anotin YouTuber social media activist tumhan angela pen intellectual tumhan da alang litum methang pe chong damra lasuji tuniki statement chipi ra lasuji tuni condemn statement chipi sike meji pusi nili anotin korte inge tumhan da anotin ke thekere tumhan sitame nilitum Teron Chingrom Amai Central Committee in pen tuning riglo okay arang tumhan pula pen konson da pulo law and order tumhan ke netelo pusi pusta bak tumhan paklan ta support
pakla nangji bisa tu maka tu negeri rosa kan nilitum hoi ben bangalalo jongsi mane paklang nahi poke radang no paklang no da komati jongsi alang litum nep elo pote khula da komama in charge khula so in charge tumsi mane litum press media bi si radang no patini nang po nilitum ke mangai jongsi nep elo komati nep elo pote khula da komama ji tun in charge la so nang si la so abang phusi non son press meet bi pen radang no thanang po je nitum abang pu pan nep long lo la pen alang li panon phatek long si dolo po la thanang po sitame la ningi chot bangai litum ke na non nili talo nang litum talo sono mate nanda confusion mate alang litum bangai nang than lo je moheta jula la muslim community la tum sitame moheta media moheta press meet bilo nili tum nang bomlo sitame non sitame rat tum nanda mangu prong mate mane alam bangke nep elo pu sitame khula jitu niki in charge sudak jitu niki thana in charge bangsi media press meet bisi nitum abang phuban ke nitum ne ingnang longelo pusi nang thanang ponong sitame non ke alam lok lang mati nep longelo pusi pulang mati sitame anutin sitame non nilitum hin pime kadiman kine mane kadiman ne lalo je nep longelo chot ke chokche sitame nep longelo pote khula da komama jitu ne officer in charge sula masi media press meet binang pola pen alang li pen hoi pen masi officially pen si punang poje nitum nep longelo pu lan si ilitum rat ke goi po non bangke nilitum bang confuse lang nep elo ne nep ne lang le sitame social media long nep elo pusi pumate sitame ahok pe jong se kene pote khula dak officer in charge komama kenep long abang kenep long do officer in charge komama khula si alang li phan nilitum hoi jitu diki ki pugang tunge lalo je press meet buhi si punang poje abang pu pan nitum lanana ni ba pini nep tang elo ba nep tang lo non phatek long sidolo pu nang patin po non ke adha ke lason si pulomate muni tun mane neblong lelang assistant si ke nomati non bangke amuni jitu ni ke khodak in charge ke do we kamang pujong si tumane thande pude non ke nali noi ni linoi manghu kamang hu assistant mang da langman di dal hai sita me neblong lo pote aprang si ke khola dak officer in charge komama alang li masi press meet bi pen than phit nang poje lana nar ni pini alang li phan neptang lo non phate galo sidolo la lo pote muni tum ilitum rara tum aning sampu Cari song pen program apa song berhado la juntu shooting inghi banareng pasal jod kerja pangle license kan hancur main kali la lang au bajalong kibi ana kerja pangle license kan lamai ku sekian berarti nam tu song pilo oh nili tungge lalo alam mangke pudam lo pote towe dala sona system lo mati je eson pen mangke ekelang unelo alam mangke la sinil tum hin pen mangke lalo ja alang li towe jitu niki laili tum karbi phan jitu niki ase jitu la so so man pa powek phan chota kalilo itum mangke tuteli la jitu nika mumding tum mangke all carbing long si litum not only that is kalilo west tame jong sida litum council pen la tum han kipitang do pote tong sekot pen masing than pong nang ko sitame kachini teng mangke mohet jitu niki dakla tax department pen mohet social media long thelong de mane ene just kupiloma popo suspension si bichok pya de sitame totally masik ke license masik trading license pe totally masik cancel nang ko lapen moke wang hilang apor sitame latum mang pipit de nang ko itu komahat dong lah ya muslim lah committee tumpen kan ke mai ke papono ke mon no kobek jadi kali di kobek man ke ana madom pilo se ana tuna sabtan kalilo lage mayok dala pul hai sitame ilitum dala pupo ene jituni ke non bangke anutin sitame chini lo mate jong se alangli tum sitame jituni nitum chok chilo puchi ko wir be pote landu se amme ke chiteran mom po agotona thebom po yala lage pupo sitame arlo ke kupine latum kamata chi ne mate sitame atha ke chepakang la sonchot mati lasi non nili lasi mupenda polo je non apor ke nili ilitum de delo nili moheta angko ethethini pajir mi chetin delo non nili ningwang lo son ben mangela lo je non bangke ilitum ke aparti mane aparti dopik ba social organization do ba political organization do sitame laso puthak anutin sitame ki ko sentimental jitu niki social media platform long ponoi ba non sonson press meet ponoi insam rira sitame